Se nirok uansuk di, nirokno baksa phem loga bang phainai tokla sikari. Tama hwnwi sanai, raja haya, raja irai, raja hai, raja poder por hwnwi sanai. Raja phal chai pe hai rok hwnwi sanai si do. Go sa phainai le bolo bwswk kaham, bono se uansuk gra de si. O kutini swngnai le bolo tama ronai. Bui le khai pa tongkha, bui khainai no se bo khai miya, wng yaka hwnwi hwn. O wng yaka, wng maya ka, khe khai maya ka hwnwi le bolo tang khainai. Bolo mungsa se khai maya. O hai khe sanai rok tama khai khe nai nai de. 2018 o CPM bai chwng 35 bosor swkhrajak laha, satokjak laha, bandejak laha hwno. Khe bono yogani musugwi no chwngbo IPFT no hwnwi bo ma khai lai kha baksa. Hai phano aphuru IPFT bai, are BJP Tipra Motha to kwkrwi kho. IPFT bai BJP dailaiwi sorkaro phaila hwnkhe hani khomota, rangni khomota, direct fund rok 50 ta seat rok thung si rw sinai hai borok gosejak. Bo swtang kha election pai pai manla montri rok bo siring IPFT je khainai neta rok bo o masai tongma borok pwngliya ta pwngsi hwnwi borokno bo hoi rwla ha. O dabi daba bo kwrwi kha. Ulo dog yang mala Citizenship Amendment khai Bangladesh ni wajir no se da sinai hai se wngsa laha ain. Mono kebeng mala ma do bari se guli kokjak laha. Hai sible. Tama wngkha last o. Borok thangnai 2018 tangwi sakha. Aphuru langsa bisa chala cha maliya. Chwngbo BJP no aphuru. O CPM no mokhol ni hoi ta. Miss call rok khe chakri mas nai sao. Khe bono lama bisala chaliya bo CPM no mokol musungma bai. Hai, wng lai khe nai. 50,000 bo. Hwnkhe miss call rogwi chakri ma bai liya ta tabo koino taksa na aste bosor khe ha. Hwnkhe bo 50,000 bosoro chakri nai hwnmano kisa bisa chari reng ha, bahai khe hwnmala Delhi bo sorkar tongo tongba, rajyo bo sorkar double engine hwnkhe ba 50,000 romwi apha bosoro 5,000 pha rwnai na kahino uansuk lai ha ta. Bo bosa dalar khe pai pai ha ta khe 25 jona sa nama khna maya sondeho tong hai se. Omo hai pai hemla tabo bosoro 50,000 chakri nanai phu. Yang 10,323 rok bo CPM namolo dera roi rojak no BJP rok roi rosinai phai khe hwnwi sao. Tak 10,323 rok masa pha chakri phirok maliya ta. Thung waha bepari rok, para neta khainai rok khe pai pai suai si, rubber ranai rok khe si. Omo hai ble. Tei twmai saphi ka borok. Rega si, rega batta si 500 rok khainai phu. O phaikha matro se 500. Ta borok sama mote khe ta khe 1000 rok sinai rega batta. Ai rega mota. Rega mojuri. Rega mojuri. Aphro 2018 si 500 rok khainai phu. Khe takni mote khe 1000 rok kanai ho. Bo se taksa si khna mala, uskang swng mala, bosor rok mala, mala. Ma tang ya sao, tang masa 200 rok sima hoi sao, 220 taka. Ma tang liya. Ulo le village committee election se khailiya, 10 bosor tak raja case roisi tak May maso ma khainai. Election se khailiyo, hai se lote pote chalai lo ho. Hingke ba o samani se tama wngkha chini borok to masaliya, masaliya ramprajak BJP khainai rok bo tak thung BJP khainai rok hai khe asok baijak tak Tipra Motha rok baksa ma phai bai le. Ramani se chini borok ha haliya BJP neta khainai rok. Hingke oro garu khainai rok bo koi masa jaya gja BJP khainai rok sabai jable hai hudda. Bo se oroni MLA le wajwi oroni MLA Matarbari ni hai mayung bwsa hai sing subo mayung se stock wngnai hwna. Chamani sai rangchak sikol bo tomani o sugu surok swnai KG rok kanai na totra bo. Omo hai ble cha chao cha chao sing tongmai subo omo hai. Dahar kwchwng kwchwng khe mwlai mwlai khe chini borok khe nailiyo. Abhishek Debrai. Hingke haini no je borokno sujok roma rola ha thangnai bo kisa misa derai pha rolai kha taklai 2026 o hingke chini ADC no le chwng chalok nai le sinai wajwi no yaphai lab kwrwi. Karon oro ADC o borokno pass khai khe oro ADC ni Podolochon thangnai pass khai khe sano ma swng, o wajwi no mangsi ma swngnai. Chwng le chwng pass khai khe koino swngnai chini chwng decision nalai no. Khe chini no ba chwng decision nanai ta tani buino le swngnai jat khe le khainai ba. Hingke omono chwng ma uansuknai. Raja no to loge marnai marnai hingke oro area ni bang bai khe ma uansuknai. Hingke tabok chini nirok uansugwi naidi. Chini borok rok tabok baksa buchiya tong hai se. Buchiya tongnai rok tak ta hwnwi ho. Buchiya tongnai rok baksa buksu khoroksa kwnwi CPM rok khainai tong. Baksa buksu BJP rok bo khai tongbaio. Tamo hai sa masa khe manung khe spaila ha hai salai hai se. Erlai ma tong khe spaila hai. Chamani nungmani ermani khe bo khe borok mwnwi soya wak tokung rok bo er lai hwn hai se, cha lai hwn, ok khwi lai hwn.